Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya ialah Muhammad Nur Irfan bin Muhammad Nur dan saya daripada Sabah, Malaysia. Jadi hari ini saya akan menerangkan 5 buku yang merupakan buku kegemaran saya. Jadi kita akan mulakan dengan buku pertama kita, iaitu Stars and Planet. Stars and Planet ditulis oleh Giles Sparrow. Buku ini menceritakan tentang solar system, termasuklah constellations yang terdapat di universe. Selain itu, buku ini juga menceritakan tentang jenis-jenis bintang, jaraknya dan tempat di mana ia berada. Dan juga lohong hitam yang menakutkan, termasuk universe yang sangat luas tidak terkira, galaksi yang berjuta-juta sehingga kan kita pening untuk mengiranya. Baiklah, buku seterusnya adalah Minerals dan Gemstone. Diterbitkan ataupun ditulis oleh Dr. David C. Cook dan Dr. Wendy L. Kirk. Jadi buku ini menceritakan tentang sumber-sumber yang berada di dalam bumi, seperti kristal-kristal, permata-permata yang berada di lautan, dan logam-logam yang banyak di seluruh dunia merentasi suatu daratan di satu benua. Jadi buku ini menceritakan tentang sumber-sumber yang ada di bumi lah kiranya kan, untuk singkatan. Baiklah, buku seterusnya adalah Marine Life. Kita tahu ada sumber bumi di lautan. Jadi hari ini kita akan pelajari apa yang hidup di lautan. Marine Life ditulis oleh Michael Wright dan Giles Sparrow. Jadi buku ini mengisahkan tentang berbagai jenis hidupan yang ada di lautan, termasuk bagaimana cara ia membiak, apa makanannya, habitatnya di mana ia selalu ada, dan dia spesies daripada family apa. Ada di sini diterangkan seperti protista, molluska, crustaceans dan bonnet fish, mamalia dan juga reptilia yang terdapat dalam lautan yang sangat menakjubkan. Jadi, buku yang seterusnya adalah Animals Who Are Amazing Predators. Jadi buku ini diterbitkan oleh Advantage Quest Sydney. Jadi buku ini menceritakan tentang pemangsa-pemangsa yang hebat di alam haiwan yang memangsa haiwan mereka dan memburu di dalam, tak kira dalam bentuk seseorang, tak kira berseorangan ataupun berkumpulan. Mereka sangat hebat, tak kira dalam bentuk apapun dalam memburu mangsa mereka. Jadi di dalam buku ini terdapat kira-kira 10 ekor haiwan yang diterangkan dari segi size physical, spesies, family dan juga ciri-ciri khasnya dalam memburu haiwan. Jadi buku kelima kita ialah Dinosaur. Ya, Dinosaur ditulis oleh Gary McCall. Berkisahkan tentang kehidupan yang telah wujud berjuta tahun yang lalu. Jadi, apa asal-usul dan bila dinosaur telah muncul? Mari bersama saya kita akan terokai zaman dinosaur lebih kurang 540 juta tahun yang lalu sehingga ke hari ini digelar sebagai Phanerozoic Eon. Dan sepanjang eon ini terdapat banyak zaman yang terdiri daripada 540 juta tahun yang lalu sehingga ke hari ini. Jadi, apakah zaman-zamannya? Baiklah, kita mulakan dengan zaman pertama, yaitu Paleozoic Period ataupun Paleozoic Age. Paleozoic Age terbahagi kepada 6 period, dan 6 period, 2 period bersama dengan 1 age yang dikenali sebagai the Age of Trilobite, the Age of Fish, and the Age of Amphibians. So, untuk 2 period yang pertama, yaitu Cambrian dan juga Silurian, digelar sebagai the Age of Trilobite. Ya, kenapa? Kerana di situ Trilobite dan molluska serta crustaceans telah memanipulasi satu dunia. Daratan ketika itu sangat sikit, tapi lautan memenuhi bumi, dan di dalam lautan itu terdapat berbagai jenis trilobite yang memanipulasi lautan dan menyebabkan mereka menjadi spesies paling banyak ketika itu. Sehinggalah pada zaman Ordovicians. Ketika zaman Ordovicians dan juga Devonian, muncullah spesies baru yaitu ikan. Pada asalnya dari zaman Cambrian dan Silurian ada ikan, tapi ikannya tidak berrahang ataupun tidak bergigi.
Jadi ikan yang ketika ini telah muncul time zaman Ordovician dan Devonian, ikannya telah pun mempunyai gigi. Antara contohnya Dunkleosteus, Ichthyosaur dan banyak lagi. Dan mereka memanipulasi lautan. Daratan ada banyak, tapi tak ada penghuni, hanyalah tanah. Jadi dalam lautan itu berbagai jenis ikan seperti Megalodon yang menakutkan, Dunkleosteus yang kebal. Dan kemudian berjuta tahun kemudian, satu age baru telah pun muncul. Dan age ini dimanipulasi oleh spesies yang tidak jangka-jangka, amphibia. Ya, katak. Ini memang tak dijangka-jangkakan. Lebih kurang pada zaman Permian dan juga satu lagi zaman, dia digelar sebagai the Age of Amphibian, di mana amphibia memanipulasi satu dunia dan di mana ikan-ikan yang dahulu tinggal di laut berevolusi menginjak daratan. Tumbuh-tumbuhan muncul pada zaman Carboniferous, yaitu sebelum zaman Permian. Dan zaman kemuncak mereka bermula pada zaman Carboniferous Permian. Dari tengah-tengah antara dua zaman ini, amphibian memanipulasi satu dunia, cicak menjadi raja di satu dunia. Sehinggalah era baru muncul, Mesozoic era. Mesozoic era ataupun the Age of Reptilians, atau kita mungkin akan panggil the Age of Dinosaurs. Yap, dinosaur. So, dinosaur telah muncul 248 juta tahun yang lalu sehingga ke 65 juta tahun yang lalu. Terbagi kepada 3 period, yaitu Triassic period, Jurassic period, dan Cretaceous period ataupun zaman batu kapur. Jadi, ketika zaman Triassic, dinosaur yang muncul ketika itu tidaklah mencapai zaman climax ataupun zaman kemuncak mereka. Ianya penuh dengan dinosaur yang aneh dan tak terlalu banyak seperti pada zaman Jurassic. Namun ketika zaman Jurassic, dinosaur mencapai zaman kemuncaknya, digelar sebagai the Golden Age of the Dinosaurs. Sebab dinosaur memenuhi satu dunia dan sangat banyak dan kurang pelik dan sangat kuat. Setelah itu, berpindahlah ke Cretaceous period yang digelar sebagai the Last Age of the Dinosaur and the Fallen of the Dinosaurs. Di mana ketika itu, dinosaur semakin sikit berkurangan. Perpecahan benua berlaku daripada satu benua Pangaea berubah kepada Gondwana dan juga Laurasia. Dan setelah itu, dinosaur memanipulasi satu dunia seperti Tyrannosaurus Rex dan Ankylosaurus Parasaurolophus dan banyak lagi. Jadi, ketika itu meteor datang menghentam bumi menyebabkan tanah terpisah-pisah. Lama-kelamaan berubah. Haiwan-haiwan mati akibat perubahan cuaca yang drastik, perpupusan haiwan dan menyebabkan haiwan karnivor seperti Tyrannosaurus Rex dan juga Velociraptor kekurangan makanan. Jadi, setelah itu, setelah kepupusan dinosaur, muncul lagi satu spesies, mamalia. Mamalia sebenarnya sudah wujud sejak zaman reptilian lagi, tapi mereka taklah banyak sangat dan sukar untuk ditemui ketika itu. Jadi mamalia telah muncul di zaman era baru, yaitu Cenozoic era. Cenozoic era terbagi kepada 2 period, Tertiary period dan Quaternary period. Tertiary period digelar sebagai the Age of Mammals, di mana mamalia memanipulasi satu dunia start daripada 65 juta tahun yang lalu sehingga ke 1.8 juta tahun yang lalu. Jadi mamalia memanipulasi dunia dan juga ada satu kuda ni yang merupakan antara mamalia darat paling besar pernah dijumpai, yaitu Moropus. Agak pelik tubuh badannya dan gambarnya seperti ini. Lihat, ianya sangat pelik. Moropus. Ianya seperti kuda, namun jika lihat ianya berkuku tajam. Tak seperti kuda. Tapi walau bagaimanapun, mereka satu demi satu berkurang dan satu spesies baru muncul. Humans. Ya, pada zaman Quaternary period, start daripada 1.8 juta tahun yang lalu sehingga ke hari ini digelar sebagai Quaternary period ataupun the Age of Human Civilizations. Start daripada 11,000 tahun yang lalu telah digelar sebagai the Human Civilizations. Baiklah, manusia telah pun muncul
Tapi mamalia, still ada spesies baru yang muncul. Seperti mammoth, Basilosaurus, Mamelodon dan juga Smilodon, Megaloceras, Cevaterium, dan banyak lagi daripada berbagai jenis benua. Dan ketika ini, perpecahan benua berlaku. Dan terbentuklah benua-benua yang ada sehingga kini seperti Afrika, Amerika Selatan, Amerika Utara, dan berbagai jenis lagi benua. Manusia pula menjadi spesies dan pemerintah baru sehingga ke hari ini. Dan itulah dia 5 buku yang saya telah terangkan kepada anda. Sekian, terima kasih dan terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.